Kei te noho hahake te wāpu o Tāmaki Makaurau, koia nei te kōrero a Tākuta Pita Sharples. Hei tāna me whakatū tētahi pakoko e whakaatu ana i ngā iwi katoa o Tāmaki Makaurau, ā, ko ngā āhuatanga Māori ki te pūtake. He tirohanga nō te rangi ki te tāone tino nui o Aotearoa. Engari, kotahi te āhuatanga e ngaro ana. Ko taku tino hiahia kia whakatū tētahi whare i reira kia kite ai ki te ao anei te kāinga o te iwi Māori. 25 paihēneti o ngā Māori huri noa i te motu kai Tāmaki e noho ana. Nō reira e tika ana me whai wāhi te Māori ki roto i ōna hanganga. Engari he tirohanga whānui hoki tā te Minita Pāremata o Tāmaki Makaurau. Mahi whakairo ērā, ērā āhuatanga o tātou katoa, o ngā Māori me ngā tātou whanaunga o ngā moutere, kia mahi ai i reira. Kua mārama ko te tirohanga o Tākuta Pita Sharples, he moumou tēnei te tino ahureitanga o Aotearoa. Tino nui rawa ngā taonga o tērā iwi, o tērā iwi kei roto i a Tāmaki Makaurau, engari kāre kite. He āwangawanga nōna kei te whai noa a Tāmaki Makaurau i te tauira o whenua kē. Ki te hīkoi koe i Queen Street, E ōrite ana ki te Fifth Avenue i New York. Kāore he rerekētanga i ngā whare. Kāore anō kia tino taunga whakaaro o Tākuta Pita Sharples e pā ana ki tēnei take, engari e ai ki a ia, kei te tirohia tēnei whakaaro e Ngāti Whātua, ā, ahakoa kāore anō kia whakatakotohia ētahi whakaritenga, ehara i te mea kei te whakarērea noa iho tēnei tirohanga. Ko tēnei tāone Tāmaki Makaurau. Capital of Polynesia, e whakatū whare e ōrite ana tēnā kaupapa. Hei tā te Mema Pāremata mō Tāmaki Makaurau, kāore he paku pānga tā tēnei whakaaro ki ngā whakaritenga mō te Kapu Whutupōro o te Ao, engari kē mō te tirohanga whānui ki ngā tau e heke mai nei. Heta Gardiner, Te Karere. Otirā, kua puta te kōrero a te kāwanatanga me te rāhui tangata i ao, ka kōkiri tonuhia nā mahi whakapaipai i te wāpu o Kuini, kia rite mō te ipu whutupōro o te ao hei tērā tau. Hoi anō, waihotia te hanganga o te tauranga kaipuke mō tēnei wā.